Esta soy yo a punto de dormirme. No, boca abajo no, porque se me aplastan las chichas. A ver si me duermo en 5 minutos. Y me despierto a las 6. En total voy a dormir 8 horas, está bien. Venos su dólar, tengo que abrazar algo. ¡Aguanta! ¿Qué pie? ¿Está arriba de qué pie? Creo que el derecho está arriba. Ah, no. Remanga la pújala así. Remanga la pújala, no. Ya, quieta. Puta madre, tengo calor. A ver, sácate la mazacuata. Ay, así no iba, ¿verdad? Era, sácate una pata. Bien, hija, ya te destapaste. Mañana, ¿qué día es? All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love here.